Women Society nai Youth Society gu Jubilee, Society gu kania gu thiujiu bam tadi, aliu mai hina gu-e, aliu mai hina padam lu ra-e. Chiujiu, tasian chalad pageng kabambo hina, society maidung khang paren lukhaijiu bamme, paleng paleng manang khaijiu bamme chiubo si ngaokhai-e, khatdi dilu dilu khai-e. Sigasu paliu, paliu chiura de hai tingga kheng makhajiu bam tadi, naliu church mai piwang khaibo gasu, di padam lu bajiu khaijiu, lu bajiu ga khaijiu bamme. Chiujiu aliu mai hina kakheng di thiujiu bam khe, Tingwang gu thoikhaibo, thoidam lengtaobo Jubilee thiu raleng jeng gasu aliu kakhengjiu agunjiu bam khe, khatdi kadenjiu bam khe chiu di dintao khai-e. Thaikum leng makhiam khaibo, changam kasia chiujiu keng khaijiu chiura bam mide, kamsan raleng di marang khaijiu bamme, hai church gu flooring kam raleng, sigasu kitchen renovation kam raleng, chiubo changam dibi kasia chiu rangkhai kengjiu bamme, akum hina leng di, agun manai cham kakheng thiukhaijiu bamkhai khilo chiubo di khengkhai-e. Takum gu makhiam gu chamsui ra lang pakhai leng chiubo chiudi thainai mikaga aliu tad aliu kengbi mijiu machao ra machao khaijiu bamme chiudi proof reading kam maksai chiujiu pipad makjiu bamme, walanbo Sunday nara pipad leng mao makjiu pipad ne kachiubo si sikhai-e. Sigasu amao khengkhai lanbo sai Bible keng kalu maidung khang leng thainai certificate pipad ne chiubo de. Sidi wi diangbo kam raleng jeng gasu kam kasi tu khoi bamdi kaniu. Aliu kamtang lu makjiu, walanbo Sunday nara mao makjiu pipad ne chiu sidi dinkhai lane. Wi diangjiu pipad leng kamne. Mao mak sui. Mao lakge. Walanbo Sunday nara mao la siak de. Sigasu, chiujiu, thaikum di, dana dinkhai mi kumjiu, kenleng khe, Bible haise paphi bang maniu sujiu, kaloi katang, chabang chang maniu sujiu, madu khaibo katang se, aliu ken khe. Thaikum lungga, chiubo takum khat lungga chiubo si dinkhai-e. Sigasu wang gajiu, i takum khat lungga ken lu lakge, takum nia gu plan kamne, takum sum gu plan kamne, chiudi wacham ha-e. Chiujiu, i takum nia lungga ken lu mide. Chiu maksai, i takum sum lungga ken lu mide. Chiubo bamsai di thainai, sidi su khai khilo. Dane takum khat gu ra lo, small di yo. Chakhuang thiu ma si ma de. Wi pasai lam khat bam de. Thank you de. Sidi, ram ngi da. Yo, chiu-e. Chiubo haise, aliu newspaper ra, nai kum masang chiujiu kenjiu bamme. News phui ma daolajiu bamme. Aria kenboga agu degree gu course. Achiu maksai aria ken kani maidung khang niu novel kawi kawibo fiction dung kenjiu bamme. Sisi sira paliu ken nijiu, chiu ken loi ga chiubo si, chiu ni tisi makjiu ken loi lujiu bamme. Chiujiu, haibo, haise, Tingwang ladkeng-e, karing wangbo ladkeng-e, hai Tingwang ladkeng gasu aliutu paokhai rabo-e chiusai, dekamniu haise aliu ken maklo kachiubo si-e. Chiujiu, kenludi, ken lanlanjiu bamkhe kachiu sidi, chiujiu maningtao khai-e, sinai cham thaikum di aliu kamlan khe, kumloi wanglanjiu, aliu hai kenlude kachiubo si, aliu pariak chak raleng, karingting ga kam kalubo, agu bucket list tu mainiu, bucket list ga tick thiukhaibo khat thiulan khe kachiubo si, dintao khai-e. Chalui thiukhai mine, kikhun tu thun kiu de. List ga kikhun khat tick thiulan mide. Da kum da din kamibo, de din sang kamakbo, kikhun dung di chiujiu pawan lukhailo, haikum haisidi phumling gu lunlung kawibo khat le. Haise, aju lengkhai leng, leng ronna maning mi mane. Ai ira mangamme akinamai chiu-e, chiu akinamaitu lengkhai lengtu kam bambo-e chiu mi, asichiubo lungchun siniu maning mi mane. Sichiusai kam mak rabo-e. Ai, alung khin mirabo-e chiudi ya. Sichiu, phumling tien thiubo gu, chalui thiubo haisiniu di, Tingwang tu thonbo khat le chiujiu, padam lukhai ne chiuboga lukhailo. Chiujiu, kamrabo sai, Kadin di kadin mui pikhai kalilo chiudi sikhai-e. Kam kami mai kam si makge, chiu mui makge, chiu bam makge, chiudi, chiujiu kadinjiu maning suan lujiu wang thiukhai kalilo chiu chiudi. Haise kikhun maidung kang leng ronna makge, chabon maidung kang leng di-e. Tingwang gu ladkeng aliu makhiam karuangjiu bambo chiurabo mide. Chiuboga thaikum Tingwang gu, Tingwang chiubo lamga haise paphi bang leng chiujiu makhiam sukhe chiujiu aliu dane, tamibo Sunday nai dinkhai mibo-e. Chiujiu thainai karaibo chiujiu Tingwang chiubo lamga se aliu makhiam raleng kamkhe. Chiujiu sibo lam haise, haibo lamga haise aliu ningkap tachat kumbo, maksai palan mahiu katang chahiu nia kumbo ra aliu phuikhang sune. Haise, iniu silujiu, agu makum khai gasu, agu ningting gasu dinbambo makge. Kasimai, mai kasimaidung kangniu raopadbo, mai kasimaidung kangniu katikhaibo gasu phuilujiu, kenlujiu naniu khuga din chali khaijiu bambo-e. Chiujiu naliu tudi pi kenkhai nibo haiga dinkhaibo si ronna makjiu, naliu tudi pi katam-tambo ariak khuang chiumaksai tuhoira internet wijiu khala bamme. Ariak khuang chiusai aliu khuga pangpang daokam makge, chiudi hami hang ra makge. Ariak khuang tu phuisai, thoi OM ga tadsai, ariak khuang haise daobi-e, khatdi ariak khuang haise chiu sa makge. Katam siga i pazan thiujira, chiu keng gapjiu bamme, chiudi sikam gapdi makge kasia, J.I. Packer gu, chiumaksai, A.W. Tozer gu ariak haise nia chiudi kasibo bamme. Chiu haise phuibo sui-e, sui-e. Internet ga thadao aliu mai hina thinjiu bamme. Internet ga phuisai tuhoi dinsu rabo haise bible.org chiubo website ga naliu phuibo sui-e. Siga YouTube ga Bible Project kachiubo haise minute 5, minute 10 kachiubo video dung-e. Chiu haise YouTube ga Bible Project kachiu haise di phuisuibo-e. Katam-tambo keng kajiu bamme, chiudi haibo source nia haise di naliu khuga pidin tasi khai ni-e. Chiujiu Tingwang chiubo lamga aliu phui-e chiujiu sikam lurabo makge. Palamra aliu chamaina gu makumra pamalan thiu-e. Tingwang haisira pamalan thiu makge. Sigasu Tingwang haisira kamasanbo, nuan kahabo Rawang-e, aliura nuan mai-e. Sigasu Tingwang lamga phiuboga aliu chamaina thiujiu phiu kam lakhai-e. Palamra paniu sikhai kam makhai-e. Sigasu sikhaijiu kabam gasudi maidung kang leng, chiumaksai chamaina dung kang sikam raleng pikhai makge. Kachiubo haise niabo tajai, Deuteronomy 29 gu 29 gase naliu phui matailo. Translation katam-tambo phui kada khai khelo. Liangkhon ga ronna phuisai lumao misune chiusiniu phui kada khai khelo. Niabo tajai 29, 20 gu 29 gase aliu Tingwang gu ladkeng chiumaksai Tingwang lamga sikam lakge kachiubo si raokhaijiu bamme. Chiujiu sisi aliu tu pi maningtao khai raibo de. Aliuniu sitang lulakbo se, aliu gu kasuanbo se sijiu, si kasui hingnara, silura, aliu thiu khe, makum khe, kakheng thiu bam khe. Agu machun sai Tingwang lamga makhiamjiu, aliu mai hina masuang suangde Tingwang khuga mana wang sanjiu, patu marai san, chalungsa sanjiu lunglura kachiubo si-e. Chiujiu Tingwang lamga karaibo ladwi chiumaksai palam thiujiu, Tingwang tu siboniu withu-e kachiubo se thainai phuikhe. Tingwang tu siboniu withu-e chiubo. Withubo gasu wahina padbo-e chiubo lad bamme. Bible niu katikhaibo haisira, Tingwang tu sibo hai wahina riga withubo chiubo-e. Wahina riga withubo-e chiubo-e. Tingwang tu sibo haise wahina riga withubo-e. Withubo haise maitu nkhabo makge, lungwi singkiubo makge, tasi ningting dao makeng matu makge. Azu alun kawi matu makge, theng kadi thiubo tu makge. Chiudi withubo haisira Tingwang tu sibo si-e. Sigasu, kaki sichiubo gasu, Tingwang tu sibo gasu, kaki hinase wangbo-e. Kaki hinara wang makdi suimibo-e. Tingwang tu simi sai. Chiujiu, Tingwang tu sibo chiubo haise ndelo. Haibo lamga dinjiu, Tingwang tu sibo chiubo haise manajiu sibo, madiatjiu, panao pakina khat khattu sibo kumjiu sibo chiubo tu din kada-e. Jeremiah 9 gu 23, 24 gu ladbamse kenkhaine. Rapiu niu dinne, kaningtingmainiu paliugu ningting jengniu, katanmaidi paliu pumtan jengniu, kalekwimaidi paliu lekwat jengniu chaliang makrabo-e. Mai khat kumboniu chaliang di-e sai, paniu atu silujiu, khatdi alamga silujiu chaliang lulo. Palamra agu lungsabo hai saomakbo-e, khatdi Iniu kambo haira nchambo nai majibo-e. Haidung siniu alung kimbo-e, Rapiu Iniu dinpad mibo-e, chiu-e. Haiga chamaina niu phiubo sumtu dinkhaijiu bamme. Chiudi haiga Tingwang niu dinbo haira chaliang thurabo, maksai withubo sira Tingwang tu phiubo khatdi sibo haisi-e. Karingtingtu pawat pikhaibo maksai kalungbo gu paramba pikhaibo haise ndelo sai, aliugu makum khatdi karingting pikhai kabuibo si-e. Chiujiu, nagu pawan, nagu makum, naringting pikhai kabuibose ndelo. Aliu Christian maileng thiujiura, mai kaky leng kum makjiu bamde. Tingwang tu sibo suang kubo, kendibo, khatdi luni diangra, chiumaksai luni diangbo nde bamlo. Haise sibo, Tingwang tu sibo kachiubo, palamga sikhaibo situ ronna makge. Chiudi silujiu, patu malumjiu, panai tanchambo, pacham majaibo, panai mada manajiu, khat thiujiu lungbo tu-e. Kalu dinmi kumjiu, chamai ringtingga, naopui naopiu kathiu ni si-e, panao pakina suang manajiu lungra ha mibo-e. Tingwang tu sibo chiubose, sisitu din kada khai-e, chabang cham madai gu khatga, Adam nai Eve phiujibo chiujiu ai Liangkhon ga raokhai-e. Paramba sibo, khat khattu sibo, chiubo gu ram sibo ladkeng si-e. Nchun khat mazang ji khailujiu, chiumaksai maluan khat pon cham khailujiu, tamibo situ makge. Karingting gu puitadga, karingting gu puitad loi makthen, chiuwi chiusa, chiu nchamjiu, chiuwi su chunsa padam lungchamjiu lungbo situ-e. Tingwang lamga aliu makhiam ncham bambo haise, tasi ningting phiulujiu, degree daokhailujiu, tamibo si kum makjiu, patu sijiu, panai tanchamjiu lungra phiu-e. Aliu sijiu, aliu lungga rimkhailujiu sibo lunlungse lungli khai-e. Panai manajiu bambo si, situ aliu sikhai sibo se, sibo sise siraleng kamkhe. Haise, Tingwang tu manajiu sikhailubo gasu, Paul gu lunlung gase aliu ngao-e. Paniu wahina karai gu lunlung tu phutkhailujiu lungmibo si ngao-e. Philippi mai 3 gu 7, 8 gase Paul niu raokhai-e. Chiudi nda geng-e, khatdi wi-e chiujiu Iniu chapkinbo hinase tuhoira, Khrista jengniu pakhiangnase matha ku mide. Tasaiga, sisira na makge, Rapiu Khrista Jesu gu ningting tasi jengniu pageng ha mide chiubo, Iniu maningtao lude. Khrista jeng gasu Iniu wahina thon mide. Sichiujiu Iniu patu daolura jengniu wahinase walengdi chaksun tade chiu-e. Khrista tu lukhai luboga, Khrista tu sikhai luboga, wa kaki hina si lengse tura pa maning chakum tade. Paul haise Pharisee mai gu papi thiukhaibo-e chiubo Paul racham aliu si. Chiudi Khrista jengniu pagu chakam, kikhun, chaka, paniu machunbo hina khatdi lungmanbo hinase phutkhai mibo-e. Chiujiu Khrista leng jengniu siniu, pa mariu sari khai-e, jimin mak khai-e, maliga tadjiu maliga bajiu, mali pajiu, taduiga chariu makge thiukhai mi-e, kabang kyga wangjiu patu mathadjiu, daplajiu chariu khengkhai mi-e, pa malan si kamakbo chariuse paniu khengkhai mi-e. Khrista makjiu kaki hinara wareng kataniabo chaba kumjiu thuon mide chiubo-e, dinsa makjiu din maga. Khrista se aliu lengdi sichiujiu kabuibo thiubamlo. Nalengdi alengdi Khrista se wahina sukdi kagengbo thiujiu, wahina sukdi kabuibo thiujiu lukhai bamma. Khrista leng jengniu siniu, Khrista niu kukhaiboga, wahina agu lu kanibo, nagu lu kanibo hinase phukhaijiu aliu lungngam makbo chiubo si-e. Khrista tu raiboga khaijiu, kaki hina Khrista niu jukhaiboga tadbambo situ dinbo-e. Haise Matthew niu raobo kawicham padum 13 gu paren 45, 46 kachiubose din kada khaijiu bamme, kinlade naliu phuikhaibo phuikhailo. Wagajiu, Bible bam naliu phuikhai leng ani bamsai chiujiu YouTube ga tacham din hinase khailanjiu bambo-e, kingding kingkhai lanlo, chiudijiu phuidiu phui kada khailo chiubo sidi pi maningtao khai-e. Sigasu wahina phutkhaibo sironna makjiu, Khrista tu maksai Tingwang tu silubo chiubo haise delo chiusai, aliu ringting lunli khaibo, kam kali khaibo gu tasi sibo kachiubo si. Tingwang tu sibo haise aliutu kam kali khaibo tu dinbo-e. Silujiu kalibo hasai, sisi kalu, agu degree chang degree phungkhaibo tu dinbo kumbo-e. Niabo Corinth mai 3 gu 17 ga, niabo Corinth mai 3 gu 17 ga, aliutu palun kungkapjiu khatdi sisuang dibo kendi gase lunli khai pirabo-e. Chiu-e. Haiga Paul niu Mose tu maningtaojiu raokhai-e. Mose niu ramjengga Sinai maluangga khangjiu kiulanboga pajuse kabenbo siniu ran ranjiu, magan mi chiu-e. Sikum gapjiu Tingwang lamga makumjiu phiubose sichiujiu aliu di patu pagu kabenboga, aliu di pagu kabenboga kam kali khaira chiubo-e. Tingwang se benbo kum aliu di benra-e chiubo tu-e. Aliuniu Tingwang tu phuibo haise museum ga wamengtu, kasaibotu, katienbotu phuibo si makge. Aliu gu agunbo sira palamga phiujiu, patu phuijiu, pakumjiu lunglura, pagu lunlungga lunli khailura chiubo si-e. Romai 12 gu 2, Kolosi mai 3 gu 10 chiubo gasiniu aliu phui kadabo si-e. Sichiulu maksai pageng habo-e. Palad chiu khailujiu, mazai kamakmaira, buiniangga chagi thiukhaijiu, tingthung tanwangboga, hunkao mibotu Jesu niu din kada khaijiu bamme, Matthew 7 gu paren 24 gasuniu 27 ga. Tingwang lamga tacham dinlujiu, pakumjiu lunglura chiujiu aliu machun khe. Tingwang tu sibo gu pageng de bamlo. Chiubodi aliu Bible niu katikhaibo, Bible ga raokhaibo kasia phui khe. Aliuniu chungujiu phiusai pagengse ngao pasune. Tingwang tu silubo gu pageng kasia Bible ga raokhaibo sai raiboga tingtheng karingbo chiubo si, raokhaijiu bamme. John 17 gu paren 1 ganiu 3 se kenkhai ne. Jesu niu haisi dinlubo saiga, paniu tinggen lam ngang phuilujiu dinne, Apiu yo, pawan hai wang bamde, kendibose nanahpiu leng pithiu khaisulo, Sichiujiu nahpiu siniu naleng kendibose pithiu khai raleng-e. Palamra nangniu patu jat hina riga pumtan pikhai bi-e, sichiujiu nangniu pakhuga pikhaibo mai hina leng paniu tingtheng karingbo pikhai raleng-e. Sum. Tingtheng karingbo chiubora nang hai khatna kha bambo majibo Tingwang si-e, khatdi nangniu langkhaibo Jesu Khrista tu silu raleng-e chiubo-e. Tingtheng karingbo daolubo kachiu haise Tingwang tu silubo, panahpiu Jesu Khrista tu silubo kachiu haise. Tingtheng karingbo kachiubo haise ringthengjiu lungbo situ ronna makge. Tingtheng karingbo haise palam nia. Chamai, thiu chamai haise palam nia, chiu maksai pakak nia sune tingtheng lungrabo haise pakak nia thiujiu bammi sune chiubo aliu gu lukhai bamme. Malum kamak maniu tingtheng chariu sune. Kamalum maidung kang siniu tingtheng amanjiu lung sune. Chiujiu tingtheng amanjiu lungrabo situ tingtheng karingbo kachiuboga aliu lukhaijiu bamme. Chaphai tini quality kawibo kasabo chiubo kumbo-e, chaphai kamme, siga kawibo kasabo digulo kachiubo si-e. Tingwang tu sijiu lungsai tingtheng jeng manjiu lungrabo-e kachiubose aliu gu malum khatdi Bible gu katikhai-e. Haisitu aliu malumjiu lungbambo-e. Haisitu malumjiu thainai di aliu charaky ga patu kahum kyga wang maduijiu bambo-e. Haijengniu Tingwang tu aliu phiu ra-e. Tingwang jao makjiura karingting gu machunse tathui lulakbo-e. Paphi bamga, Eden karengga, Adam nai Eve, Tingwang tu maluang tan cham bamniu-e. Chiudi sise panai nuan tienkhaibo gasu ha mide. Chiudi sise Khrista penniu aliu khuga pikhai lanjiu bamme. Tingwang nai tan cham lanra Khrista jai penniu pikhai lanjiu bamme. Haijengniu Khrista lungwang khaibo-e. Haijengniu tingtheng karingbo pikhaira singchaiga Khrista saikhaibo-e. Eden ga ha mibose Khrista niu tuhoi pikhai lanjiu bamme. Haisi-e, Tingwang tu sibo gu page tingtheng karingbo kachiubose. Tingwang tu siboga chamaina gu parampa di silu-e. Tingwang tu adaoboga, maksai Tingwang tu siboga I hai saolo chiubose, chiu maksai karingting gu paramba haise aliu majijiu phiulu-e. Sigasu mai aronna tu sibo run makjiu mai tudi silu-e. Tingwang lamga phiubo hai chahiu kung kumbo-e chiubo-e. Tingwang haise masanbo Rawang-e, chiu simisai aliu haise nuanmai-e chiujiu aliu simi rabo-e. Tingwang haise masanbo Rawang-e chiubo simaksai aliu nuanmai-e kachiubose silakge. Aliu gu kamaobo, kasuanbo khatdi kawibo bamsaidi aliu silu-e. Haise aliu kalilu raleng-e. Kalilujiu, patu silujiu, aliu gu kasuanbo, aliu gu chamaina kathiubo gu paramba kasibo haise aliu kalilujiu panai tan chamjiu lunglu raleng jengsu-e. Aliu chamaina gu paramba siluboga aliu gu nuan di madu khai-e. Peter niu Jesu tu ngaolujiu, chiujiu Peter niu kengkakge, Luke 5 gu 8ga, Rapiu, akhu gasu tadmilo, ira nuan phungmai-e chiu-e. Ira bui mak mai-e, ira nuan mai-e, nangra kamasanbo mai-e, akhu gasu tiujiu tadmilo chiu-e. Tingwang tu saolo chiubo silusai, aliu saolo chiubose si masan mirabo-e kachiubose Isaiah 6 gu 5 gadi, Isaiah niu raokhaijiu bamme. Achun ara thiuta mide. I hai chun mide, palamra amun dai gasu padbo hinase nuan niu phui-e, khatdi nuan niu phuibo Ladkeng maliang dinbo maidung ruangga I lung-e. Chiudi amik siakniu chawang Rapiu ngamkambo tu ngaolude chiu-e. Tingwang tu ngaoboga, Tingwang gu papiu situ ngaokhaiboga, I nuanmai-e kachiubose Isaiah niu din silu mi-e. Aliuniu aliutu saolo chiubo si masan makbo haise Tingwang tu phui makjiu, mai kakitu, wa kakitu phui kada gasu-e. Sikhao suang kamsi-e, sina gu kumjiu ha-e, Tingwang tu phuijiu lungsai chaliangbo di ha mirabo-e. Aronna aitu khaikiubo di ha mirabo-e. Haise kumgapjiu tudi di dinra di kaloi lane chiudi Tingwang tu simakbo gasuniu aitu simakbo, aronna tu simakbo-e chiu-e. Tingwang tu phui makjiu khat khattu phuibo gasu ngao mibo-e. Aliutu, aliu gu kawibo, kasabo, majibo, kamaobo phuibo gu madad se, sibo gu standard se aliu degu niu madadlo kachiubo si-e. Aliu karingting haise Tingwang gu standard ganiu, Tingwang gu madad siniu aliutu madad maksai, aliu mao mirabo-e, aliu ronna aliutu lumao mirabo-e. Tingwang gu nchang majibo, Tingwang gu masanbo khatdi pagu lungsiat tu phuijiu aliu madad khe. Tingwang gu lungpom kasabo tu ronna di maning mitu khe. Tingwang gu masanbo tu ronna di aliu phui mitu khe. Tingwang gu lungsabo di bamme kachiubo di aliu mangai mitu khe. Aironna sibo makjiu, aironna atu sibo makjiu maitu di silu rabo-e, Tingwang tu siboga. Nuan niu phuibo kadihga aliu lungjiu bambo-e. Kalu, Isaiah gu lad bamse, nuan niu phuibo ladkeng maliang dinbo maidung ruangga I lung-e chiu-e. Aronna makge, maidung di nuan niu phuibo kadihga lungjiu bamme kachiubose maidung gu lunlung de Isaiah niu silu-e. Sichiusai Tingwang tu siboga, Tingwang tu siboga, akimai degu TV program phuiralo kachiubose pad mirabo-e. I chabon mai chiujiu degu lui kingralo kachiubose pad mirabo-e. Dekumbo maitu chaka thiuralo chiubose pad mirabo-e. Tanao tana thiuboga di, dechiujiu lungralo, dechiujiu tanao tana thiuralo chiubose Tingwang tu phuiboga, Tingwang gu madad ga madad sai pad mirabo-e. Chiudi Tingwang tu simaksai, kawi kasa, maji kamao silakge. Isaiah 5 gu 20 ga raokhai-e. Kasabo tu kawibo, kawibo tu kawibo leng. Sigasu, tamiubo tu kabenbo, kabenbo tu kamaobo, tamiubo tu kabenbo, kabenbo tu tamiubo. Khatdi kakhabo tu kahumbo, kahumbo tu kakhabo chiujiu lukhai mide chiu-e. Isaiah 5 gu 20 gase. Haisi. Sigasu, Tingwang tu siboga, aronna sibo ronna makjiu, maitu sibo ronna makjiu, chamaina gu paman kakungbo karingting gu pawan side silu rabo-e. Chabang cham 9 gu 6 ga raokhai-e, chamaina tu Tingwang lun kumjiu damkhai mibo-e. Siniu mai khat kumbo niu mai khat tu kamshat sai patu di mai khat niu kamshat rabo-e. Tingwang niu chamai karingting tu chakhuang thiukhaibo, pawan kasibo kathiu si haisi-e. Aliu khuga haibo ladkeng ga mangiu khailujiu, chamai karingting gu paman kakungbo, chamai karingting gu pawan kasibo chiuboga, aliu khuga papui wanlungga bambo ngena tu kamshatbo, abortion jiu, paliu pum juanbo, namaitu mai khuga juan khaibo child trafficking thado, dinjiu bamme. Paronna patu kamshatbo hina haise, Tingwang tu simakjiu, Tingwang niu damkhaibo gu, pagu gandam gu pawan simakbo gasu-e. Ira aliu sa-e, akhao na-e, ara sa-e, akhao di-e, chiujiu charuang tadkhai lakge, charuang tad mangamme. Ira apuan leng ha-e. Sichiubo aronna atu maning masiambo, aronna atu maning khinbo. Sigasu, Maitu pakhao di-e, siam-e, tik-e, kak-e, sibo jat-e, sibo mai-e, chiujiu, o sibo rammai, wibo nam rammai, Catholic rammai, wasi kamakbo Jesu kamakbo rammai. Chiujiu maitu nuiminbo, ngao malabo hinade, Tingwang tu simakbo lunlung-e, chiubo si di aliu maningtao khe. Siga Tingwang palung kim makge, palamra mai hinatu palun kungkapjiu damkhai mibo-e. Nangse Tingwang lun kungkapjiu damkhai bambo-e. Nangse Tingwang lun kungkapbo-e kachiubo si aliu sira-e. Tathoilui kaikhai samliu chakiu gu ladbamga, nangniu atu dambo wikhai-e chiubo se, siga paladkeng khaironna makge, paphi bambo tathoilui kaikhai samliu chakiu gu ladbam si kensai ngao-e. Tingwang tu silujiu Christian maidungniu hospital, orphanage, rehab center, schools, wajiukha, lunglang tanglang maidung khang lungkha khai raleng chiujiu karaiga thiusu khaibo pai di ngaojiu bamme. Pawan kali mide, tuhoira rangkang leng maliang kambo kum mide. Chapiu ky thiusu bidi, school thiusu bidi. Chiu maksai, rehab center le pabo katang, orphanage le pabo katang, relief janbo katang tase chalan leng kam mide. Aliu Christian mai thiujiu, chara tu sibo kachiubo haise, maidung khang leng manang khai kasibo kachiubo se aliu racheng, aliu gu malung gu lunlung-e. James 2 gu 1 ganiu 9 ga se phui madailo. Haiga phuisai relief ngamkam rabo kachiubo gu paramba si padbo-e. Malum khailujiu maidung kha khai maksai, sise kasaibo-e kachiubo-e. Tingwang lamga phiujiu, Tingwang tu siboga, aliu gu makum khatdi kadihpiritu phuibo jaidi kali mira-e, khatdi aliu kalira kamra-e. Karaiga phuibo jai siniu, karaiga gu mikphui siniu aliu phuijiu bamdao lakge. Chiudi Tingwang tu siluboga, Tingwang tu lukhaiboga, aliu gu mikphui situ kalira-e. Tingwang tu siboga, Tingwang tu siluboga, kasabo sen delo chiudi silu-e. Aronna silubo maitu sirun kasabo kachiubo sidi silu-e. Majibo, kamaobo, masatbo, kataniabo sitajiu, tabo susujiu lungjiu bamme. Kalu Isaiah 5 gu 20 ga liu din kami kumjiu lu kadadjiu di bamme. Charaky ga, ai, chiudi suibo da. Chiudi di, aliu din din di bamme. Ai, sibram di chiubo aliu di kam di sui-e da. Chiubo di dinjiu bamme. Sise debo gu standard kaliulo chiubo se. Haise Romai 1 gu thainai kengkam lade, phuikhailo, phuikhaiboga ken nangniu sidi sibam tale, kenboga nang nadiu sa rabo-e, nang kamni rabo-e, ping rabo-e. Chiudi kenboga Tingwang khuga di, Tingwang gu kawibo, Tingwang gu masanbo sidi maningtao rabo-e. Romai 1 gu sibo suangdi sibo saidi kendi sui-e, chiudi tuhoidi khai kanibo sira Romai 1 gu 21 ganiu 32 se phuikhailo kachiubo si dintao kani-e, tuhoira kenlakde. Tingwang tu sikhai makbo gasu kadih hai kam masajiu bambo-e. Tingwang tu simakbo gasu dewanglo, aliu gu makum kataniabo, lungchun katamiubo, npui npiu thiuboga masan ta mide. Npuimai wangmeng tu mazang maji mide. Npiumai karai, npuimai karai, naopui naopiu thiu mide. Haise aliu sijiu bambo, tuhoi padjiu kabambo lunlung-e. Kadampao tu makjiu pagu gandam tu kahum mide. Khat khattu manmabo, luni kasabo, kamarengbo, maikentiabo, kachaliangbo, kadinpiu makbo, chalungsa si makbo, pamalan thiu tade. Chiubo si haibo Romai 1 gu paren 21 ganiu 32 gase phuisai ngao sune. Chiujiu kakanamga 32 gase de chiu milo. Hai kam masiro na makjiu, kasabo se, kasabo nuan ai tien masiro na makjiu, kasa kam masitu de, kasa kam masitu di nang kamlo sui-e, chiubo sidi bam mide. Dechiu raokhailo Romai 1 gu 32 se. Maidungtu sikumbo kasa kamra kachu khaijiu chiu-e, suikhai mide, suikhaijiu bamme chiu-e. James 1 gu 17 gu ladbamga mangiu khaijiu, kawibo hina Tingwang khugasu wangbo-e sai, kasabo hinase patu simakbo gasu wangbo-e kachiubose aliu maningtao khe. Tingwang tu sibo gasu ndede kakengbo bam khalo. Tingwang tu sibo gasu aliutu kaka khaibo, chiumaksai jude khaibo kachiubo si bamme. Kadincham 18 gu 10 gase ningting thubo chawang Solomon niu raokhai-e, Rapiu haira katanbo ky kumbo-e, tacheng matik mainiu siga wang npai ngamme. Danai tadmibo ninai kathoi lui riaskiu ga di dinmi-e. Tingwang haise aliu ky thiujiu bambo-e chiujiu. Sigasu Tingwang tu siboga ningting kiu khang-e kachiubo sidi Kadincham 9 gu 10 ga si bamme, thangna kenlan lakde. Sigasu niabo Peter 1 gu paren 2, 3 gase phuisai, Tingwang tu siboga thoidam, lungsiat, agi-manaibo, pumtan haidungse khaisan khai-e kachiubo si ngao-e. Sigasu Kolosi mai 1 gu paren 9 ganiu 12 gase phuisai, Tingwang tu siboga, Tingwang leng kabuibo ringtingse lungkhai-e, parasibo karingting, parasibo ringtingse dao-e, khatdi khengsibo si wang-e, mathabo khatdi thonkiu sibose pikhai-e kachiubose Tingwang tu silubo gu kageng si raokhaijiu bamme. Kanambo ladbam khatdi kakheng thiuradi din tachut khaibo thiujiu, nang-i Tingwang tu sijiu lungra machun khe khatdi khengjiu bam khe. Aliugu phumling, aliu jat, Tingwang tu sijiu kalibo wangkhaira machun khe khatdi khengjiu di bam khe. Tingwang tu sijiu karingting gu paman kakungbo pawan sira, papui wan lungga bambo ngenatu kungkhaira, jat tamtambo khatniu khattu chalungsara, aikhugasu sura, sibo jat sibo ramai chiu makjiu, changlak tanglak kabam maileng manang khai akhi khai sira, kachiubodi aliu kheng khe khatdi sise aliu Tingwang tu silubo guse lungleng khai leng di dam khe. Sigasu Tingwang tu sijiu lungra pastor khatdi pabam maidung khang Tingwang ladkeng masan majijiu dinkhai ngamlu raleng jeng sudi aliu kakheng thiu kha khai khe. Tingwang ladkeng haise masanjiu majijiu dinkhai ngam maksai, dinkhai maksai, aliu Tingwang tu silu lakge. Chiubo siniu Tingwang gu ladkeng haise, Tingwang gu ladkeng gasu masanjiu majijiu dinra-e. Sise aliu phumlingmai thiujiu nkha khairabo chiubose naliu gu rathoi para thiubo-e. Sinai cham pastor yo, sibo yo, sisira siusira wine, sisira hai Bible ga raokhai nai cham makge chiubo si aliu kamaji khai makga wakhatniu di kamao mahai-e. Dangkum dinmibo kumjiu, Ephesamai gu ladbam kumjiu, chalungsabo jaojiu, kakhanbo lungchun, kamarengbo, khaikiubo lungchun simakjiu, chalungsabo gu lung siniu phuilujiu, nagu pastor tu, nagu deacon maidung khangtu chiumaksai, Tingwang bang kathiu maidung khangtu kamaji khai raleng di phumling gu parit kabambo-e kathiu sini dintao khai-e. Tingwang lamga sibo gasu, Tingwang tu dechiu silu ralo kathiubo si-e. Paphibang mating kamibo, Tingwang lamga sibo, palamga sibo ronna makjiu, Tingwang tu sijiu lunglu rase aliu dechiu ralo kathiubo si-e. Sileng jeng gasiniu aliu karam khe, kadinbora kamalabo-e, majaijiu lungla raleng ra kakungbo-e. Chiudi patu sijiu kalibo ringting lungbo suang kawi ha-e. Haisitu machunjiu nsuan machang buangsu khe. Tingwang tu sijiu lungra machunjiu nchun machang aliu jikiu khe. Haichiu lungra aliu rathoi thiu khe, aliu lunlung thiu khe. Masanbo ladkeng gasu din chari padboga chiu khamen thiu riga Rapiu niu thoidam kadibo pikhaibo thiumilo.